nous ne sommes que l'écorce et que la feuille. La grande mort que tout homme en soi porte, tel est le fruit autour duquel gravite tout. C'est pour lui que les jeunes filles s'éveillent et comme un arbre sortent d'un luth. Pour lui que des garçons rêvent d'être des hommes. C'est pour ce fruit que toute chose vue reste comme de l'éternel, même effacée depuis longtemps. Et tous ceux qui créèrent et bâtirent l'enveloppèrent d'un univers, le gelèrent et le fondirent, l'irriguèrent de vent, de lumière, en lui entra toute chaleur, brûlure à blanc des cœurs et des cerveaux. Mais des anges, passant comme nuées d'oiseaux, ils trouvèrent tous les fruits verts. Nous sommes plus pauvres que les plus pauvres bêtes, qui même aveugles meurent leur mort, parce qu'aucun de nous n'est encore jamais mort. Car voilà qui nous rend étrangères et ardue cette mort, qu'elle ne soit pas nôtre, mort qui nous prend enfin parce que nul en nous ne mûrit. C'est pourquoi souffle un ouragan qui nous emportera. Nous nous prostituâmes à l'éternité, et quand arrive la délivrance, nous accouchons du fruit mort-né de notre mort, fœtus recroquevillé, pitoyable, qui de ses mains, comme s'il effrayait un effrayant destin, a caché un début de pupille, tandis que sur son front saillant se lit déjà la peur de tout, ce qu'il n'a pas souffert. Et nous sommes refermés, bons à rien et stériles. Toi, l'ouvert, fais que nous retrouvions notre enfance, l'inconscience et les merveilles, et les contes chargés de richesses obscures, des premières années où les pensées s'éveillent. Accomplis en nous ton signe suprême. Apparais dans l'auréole de ta force et donne-nous, après les souffrances des femmes, l'austère maternité de l'être. Et si tu m'envoies encore vers la ville et l'angoisse, j'irai et lancerai mon cri, que mon sang mugisse plus haut que les mers, que mes mots soient si doux qu'ils deviennent objet de désir de toi, l'ouvert. Les grandes villes mentent, trompent la nuit, trompent le jour, les animaux et les enfants. Leur silence est menteur, et menteur leur vacarme, et menteuses les choses soumises. Rien
des vastes événements réels qui gravitent autour de ton devenir, n'advient en elle. Le souffle de tes vents balaie leurs rues qui le dévient. Et dans ce va-et-vient, leurs bruits s'affolent, s'émeuvent, sans fièvre. J'ai vu des palais d'aujourd'hui. Ils se pavanent comme de somptueux oiseaux aux cris stridents. Il est beaucoup de riches. Ils veulent parvenir. Mais ces riches ne sont pas riches. Ils ne sont pas comme ces cheikhs des tribus du désert qui reposaient la nuit sur un tapis râpé, mais faisaient sertir de rubis les peignes d'argent de leur cavale favorite. Non plus comme le prince oriental, à qui les empires payaient tribut divin, tandis que lui, cheveux hirsutes, prosternait son vieux front sur les dalles, pleurant de ce qu'en nul paradis il n'y eut une seule heure qui fût sienne. Non, comme ces marchands des ports antiques qui ne pensaient qu'à transcender leur existence en d'inégalables chefs-d'œuvre, et ceci en éternité. C'étaient là riches qui forçaient la vie à être infinie, lourde et chaude. Mais les jours des riches sont révolus. Nul ne te les réclamera. Fais seulement que les pauvres redeviennent des pauvres, car ils ne le sont pas, ne sont que les non-riches, sans vouloir et sans univers, partout effeuillés, éparpillés. C'est vers eux que s'envole la poussière des villes, à eux que colle l'immondice. Ils sont mis au banc, comme pestiférés, jetés comme déchets, comme un calendrier révolu. Et pourtant, ils sont plus purs que les pierres pures, tel l'animal aveugle qui tâtonne, simple et infiniment tien. Ils ne veulent rien et n'ont besoin de rien que de pouvoir rester aussi pauvres qu'ils sont. Car pauvreté est lumière éclatante de l'âme.